Qaqortumi iliveqarfitoqqami ilerrit pisoqqat piiariarlugit nutaamik iliveqarfiliortoqarpoq. Piiaaneq innuttaasut ilaannit eqqumigineqaraluartoq taamaattoq iliveqarfiliortoqarnissaa piffissanngorpoq. Pisariaqartorujussuuvoq peqarnissaa pikku aamma immerami sukkasuumik. Taava pisariaqarpoq tassa una aamma atilernissaa. Pingasunngornermi Qanorooq aamma rappertartoq Saqqummerlaaq aalassatsitsisoq takusaqarfigissavarput, isiginnaarluarisi. Avannaanili ajunaarnersuarmi eqqugaasut ikiorniarneqartut aallarniutigissavagut. Nuugaatsiarmiut Illorsuarniillu innuttaasut ajunaarnersuarmit eqqorneqartut inisseqqinneqarnissaannut Naalakkersuisut 70 millioner koruuninik aningaasaliipput. Aningaasat inissianik ataavartussanik katiteriaannarnik sanaartornermut namminerisamik pigineqartunik pisiniarnermut aamma inissianik pioreersunik pisortat pigisaannik iluarsaassinermut atorneqassapput. Inissiat pineqartut Uummannami nunaqarfiinilu aamma Upernavimmi, Aasianni Qeqertarsuarmi Qasigiannguanilu sanaartorneqarnissaat periarfissaavoq. Qimagussorneqartulli pisariaqartitaat kissaatigisaallu paasiniarneqaqqaassapput. Naalakkersuisuninngaanniit nuannaarutigaarput Inatsisartut kommunillu qanoq suleqatigiilluta taamatut aningaasanik pissarsisinnaasimanerput, neriuutigeqaarpullu innuttaasut tassaarsuarmi eqqugaasimasut toqqissisimasumik inuunerallu ulluinnanngorteqqinnissaannut arlaatigut aqqutissueqataassasut. Taanna pingaarnerpaarpajuvoq uani aningaasaliinermi. Naalakkersuisullu inissiagallarnissamut aningaasaliinerat Nuugaatsiarmiumit nuannaarutigineqarpoq. Tassa soorunami qujarunnarput, tunngaviusumik taamatut ikiorneqarneq naggaarneqarsinnaanngilaq, aamma pissusissamisoortutut isigivara taamatut. Tassami massakkut Uummannami maani Illorsuarmiut Nuugaatsiarmiullu inissat tungaatigut pitattanertumik inissisimapput. Taamaammat tassa piaarnerpaamik iliortoqarnera taanna nammagisimaarpara. Innuttaasut qimagutitinneqartut illunik sanaqataaffiusunik namminerluunniit illulianik pigisaqartut akiitsuerutsinneqassasut taamaaliornikkut innuttaasut taakku inuunermik nutaamik aallartitsinissaat aqqutissiuunniarneqartoq Naalakkersuisup ilanngullugu oqaatigaa. Nunatsinni nunat ikuallattut ukioq manna imaaginnavipput. Aatsaallu taama amerlatigisut nalunaarsorneqartut Hollandimiup ilisimatuup satellitsikkut assinik misissueqqissaarnermini paasivaa. Tamanna Sermitsiaq.AG-mi allaaserineqarpoq. Nunat ikuallalerneri annerusut minnerusullu ukioq manna 40-usut ataasinngorneq tikillugu nalunaarsorneqarsimapput. Siorna qulit missaannaaniissimagaluartut. Ikuallattoq anneq juulip naaneranili ikuallalersoq Nassuttuumiippoq maannalu suli qamissimanani. Ikuallattoq alla ataasinngormat paasineqartoq Saqqap eqqaaniippoq, taannalu qamisarneqartoq Qaasuitsup Kommunianiit ippassaq nalunaarutigineqarpoq. Nassuttuumilu nuna ikuallattoq siallertannginnerani suli annertusiartorpoq. Qamisarneqannginnera piniartunit politikerinillu arlalinnit isornartorsiorneqarpoq. Tuttoqarfissuullu aavartoqaleruttornerani qamisarneqarnissaa kissaatigaat. Manna nunarujussuaq tuttunit najorluarneqartarmat Ikerasaarsummi aalisartut piniartullu peqatigiiffiani siulittaasup ikuallannerup kingunerlunnissaa ernummatigaa. Ukua tuttut mianernartuugamik malussarissiullutillu pinngortitap pissusaanut ikuallattoq. Tamanna sivitsortuusaaginnartumik pujorisassappat kinguneqartussaassaaq, taanna ikuallattoq tuttoqarfiugamik tuttut angisuut najortagaralugulu kusanartut. Isumaqarpunga siusinnerusukkut qisuariartoqarsimasariaqaraluartoq. Ilisimagatsigu Nassuttooq tassa aaffarlu tamarmik ataatsimut isumagalugu inuiaqatigiinni neqissaqartitsinikkut annertoorujussuarmik pilersuisuusoq. Tuttut umimmaallu aamma eqqarsaatigalugit. Taamaammat pisoq ilungersunartoq sukkasuumik qisuariarfissatut nalileqqavarput. Nassuttuumi Amitsorsuarmilu ikuallanneq ullut qulingiluat ingerlareersoq ikuallanneq pillugu paasissutissat amigarsimasut Qaasuitsup Kommuniani borgmesteri Ole Dorph nassuiaavoq. Tassa taanna kingumut soorlu qiviarsinnaavugut, taava kisianni taamanikkut ikuallanneq ungasittorujussuarmiissimavoq, paajutissat killeqarsimapput pissarsiarineqartarneri. Ippassarli Saqqap qeqertallu akornanni saputini ikuallattoqarmat erngerlugu Qaasuitsup Kommunianiit qamisarneqapallappoq. Taanna tikikkuminartorujussuarmiippoq. Taanna aamma en, to, tre qanoq iliorlunnik takuneqarpoq paasineqarluni qanorlu innerup siaruariartornera ingerlaannaq takuneqarsinnaalluni. Nassuttuumili ikuallanneq nalilersorneqaqattaartariaqarpoq. Oqartoqarsinnaanngilaq ulloq qulaaluat susoqarsimanngitsoq, nalilersuinerit ikuallannerlu nalunaaqutigineqarmat ingerlanneqartuarnikuupput ullut tamaasa, tassa taanna nalilersuineq pivoq, ataavartumik ingerlajuarpoq, aamma oqaasigereerikkattut massakkut inneq ima isikkoqalersugut pinngitsoornani iliuuseqarfigineqartariaqartutut isikkoqarluni, taamaattumik massakkut misissuineq pereerpoq, massakkut iliuuseqarnissaq tullinnguuppoq. Qaqortumi iliveqarfitoqqami ilerrit pisoqqat piiariarlugit nutaamik iliveqarfiliortoqarpoq. Iliveqarfissap eqqaamiui ilerrinik piiarneqartunik aatsaat takugamik tupigusussimapput. Allatulli ajornarmat nunanilu allani tamanna aamma atorneqartarmat taamaaliortoqartariaqarsimavoq. Naak iliviissaq qimiinnamikku ujaraattaqaarmat toortoq tassa isiginnaartarpakka ullut tamangajaasa. Christoffer Knudsenikkut iliveqarfitoqqap iliveqarfinngoqqittussap eqqaqalaannguani najugaqaramik ilerrit qallorneqaqqaanermata tupigusussimapput. Uanga ataatama taamaattumik aserorterusumik takivugut iliveqarfimmi. Eqqumiitigeqaara aallaqqaammut. Kisianni tusariaqarpara ukiut 50 qaangiupput taamaasiortartut Danmarkimi, aamma soqutigiinnarpara annerusumik. Iliveqarfitoqqap ataatungaani ilerrit pisoqaanerit katersorneqareersut uunga ataatimut matoorunneqarsimapput. Illerfik kuii, qisuvi, qisimminerit. Saaneq takusaqanngilaq, kisianni ikittuakkasi aakanna qammeqalaarpoq. Teqeqquani saanikkut takanani ilinnguatsisarpaa. Christoffer Knudsenilli ilaqutaasa peerutereersut ilerri qulaatungaaniittut ilerrillu normullit piiarneqanngillat. Ila ukkulan orpiissinaani arfinillit qatanngutigigaluakka. Taava ukiut aajuku ungataa anaanakkit ataatalu. Qaqortumilu massakkut iliveqarfiusoq ulikkaalermat allatut ajornartumik ilerrit pisoqaanerit normuilu takussutissaarussimasut piiariarlugit. Ateqqiineq kusanarami. Iliveqarfiliornissaq allatut ajornartumik Qaqortumi ilagiitinniisuisa aalajangiuttariaqarsimavaat. Pisariaqartorujussuuvoq peqarnissaa, pikku aamma immerami sukkasuumik. Taava pisariaqarpoq tassa una aamma atilernissaa. Iliveqarfimmilu iliveqarfilioqqinnerup inernera ilagiitinniisuinit naammagisimaarneqarpoq. Ajunngitsorujussuartut takusinnaavarput inerneqartoq. Ilerrillu piiarneqartut ataatsimoortillugit uani sanningasulerneqassapput. Tassani ataatungaaniippoq ilivit maaniinnikut. Tassa tassani ilivaat. Katersorlugit tassaniippoq. Taava tassani sanningasoqarumaarpoq. Ornittagassaq tassa taanna. Ataasiaannarlugu hissimi. Iliveqarfillu atorluarneqarumaartoq Christoffer Knudsenip neriuutigiinnartariaqarpaa. Atorluarneqarnissaq neriuutigiinnassavara uanga. Paasiakka tamangajammik issunngortartut saanerit ikittuarakkasi takuakka. Qaqortumilu massakkut iliveqarfiusoq suli inissaqalaarmat iliveqarfissaq ingerlaannaq atorneqalissanngitsoq Qaqortumi palaseqarfimmiut Qanoruumut oqarput. Aalisartut piniartullu Qaqortumeersut marluk ippassaq Qassimiut eqqaani umiatsiamik angalallutik kassumut aporlutik ajutoormata angutip aappaa ajunnaarpoq ataaserlu annalluni. Angutit taakkua 50-it sinnerlugit ukioqartut apornerminni imaanut erfagiussaasimapput. Kujallermi politiit aqutsisuat Jack Nathansen KNR-imut oqarpoq. Qaqortumi politiit ippassaq ulloqeqqata missaani ajutoortoqarneranik kalerrinneqarsimapput. Ajutoorfiup eqqannguani allanik marlunnik umiatsianik qanittumiittoqarneratsigut imaanut erfagiussaasup aappaa Annaaneqarsinnaasimavoq. Angutilli aappaa annaaneqarsinnaasimanngilaq. Peter Leibhardt. Markus Jensen iserteriarpaa, aammalumi isertillugu Markus Jensen aamma pingasoraarpoq. Angutit isikkamik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunneranni finalimut anguniuttussat ippassaq pissanganartumik unamminerit kingorna inissipput. Qeqertarsuarmeersut G-44 semifinalernissaminni B-67 Nuummeersut naapissavaat. Aammalumi! Amos Rosbach torrallaavillugu Alapa Thorning måleriarneranik arsaagumeralugu isertippaa. Semifinalip aappaani Ilulissaneersut Nagdlunguaq 48 aamma Nuummeersut IT-79 unammissapput. Semifinalernerit aqagu sisamanngorpat KNR2-mi aallakaatinneqassapput. Unammineq siulleq nalunaaqutaq tallimanut aallartissaaq, tassani G-44 aamma B-67 ajugaanuutivinnissamut anguniutissapput. Semifinalip aappaani Nagdlunguaq 48 aamma IT-79 nalunaaqutaq arfineq-marlunut unammissallutik. Suu. Karlunilumi. Taamaalilluni IT-79 Nuumminngaanneersut semifinalimut angupput. Inuunera naluara anaanaga ataatagalu ikiaroortarlutik pisarsimammata. Taama oqariartuuteqarluni inuusuttuaqqap rappimik saqqummersitseqqaarnera aalassatsitsivoq. Angajoqqaaminummi tusaaqqulluni oqariartuutai sakkortuut paatsuugassaanngitsullu tusaaneqarsinnaapput. Inuttaatalu 15-iliiguni saqqummersitsinissani kissaatigisimavaa, nalliuttorsiortigineqarmallu alakkaavugut. Ulloq Filippimut immikkuullarissuuvoq. Nuiffimmilu sulisut Filippi pillugu piareersarlutik ulappupput. Filippi 15-iliinerani saqqummersitsinera ataatsimoorlutik nalliuttorsiutiginiarpaat. Taava ullumikkut Filippi inuuissiorpoq, inuuimmini saqqummersitsivoq. Ulloq qilanaarisartik ammaannaqaat. Malunnartillugu maani appissooq, appisimaanaassooq. Tikilluaqqorissuarniarsiuk Filip! Ikiorneqarnikuunngilanngilaq suli. Ikiaroornaavillutik. Isumaqartaraluartumik paarineqarlugu. Filippilu saqqummersitaminik tusarnaartitsimmat najuuttut killitseqqapput. Aajuku uanga misigissuseqarfiginngilanga. Ilissi taama misiginikuusimagussi. Ajornartorsiutisi annittassavasi. Filippimullu ulloq. Nuannerpoq. Filippimut ulloq nuannersuugaluartoq. Saqqummersitaata oqariartuutaa sakkortuvoq. Tupinnanngitsumillu inuppassuarnut attuilluni. Taamatullu saqqummertariaqalernini pisariaqartissimavaa. Misigissuseqarnikuugama mikisuullugit imertut akornanniiginnaavinnikuullunga. Nuannarinnginnakku kisimiittarlunga. Immikkoortinneqartarlunga ikiaroornartut saninniiginnaavittoq nuannaarsinnaananga. Inunnut salluni kiinarpaqartarlunga. Filippilu taama aqqusaagaqartuni kisimiinngilaq. Neriupporlu angajoqqaarpassuit ikiaroornartunik atuisuujunnaassasut. Ikiaroortarunnaassasoq neriuutigisinnaavara taanna. Kim A. Lyberthip aallaqqaataaniilli qanimut malinnaaqqissaarsimavoq. Saqqummersitsinissaanullu ikiuussimalluni. Saqqummernissaata tungaanut isumaginikuuakka suliffia tunuliaqutaralugu. Tassa ullut tamaasa suliartortarlunga taanna suliaralugu. Ikiornissaanullu peqqutissaqarluarpoq. Kisimiissimanaviannginnami taamatut misigisaqarnikuusuni. Naak Filippip meeraanini sakkortugaluartoq inuunini siumut ingerlakkusuppaa oqariartuutinilu suli saqqummersittarniarlugit. Siunissamut suli ingerlaannassaaq. Unitsinnavianngilara. Taavalu aqagumut silamik ilimasaarut saqqummiutissavara. Qaanaami nuianerussaaq annermillu ullup aallartinnerani siallillatsiartarsinnaassalluni. Sisamat arfineq-pingasullu akornanni kiassaaq. Upernavimmiit Aasiaat tungaanut seqinnissaaq arfineq-pingasut 15-illu akornanni kiassaaq. Kitaata Kujataatalu sinnerani nuiassaaq sumiiffiillu ilaanni siallissalluni. Kujasik kangisimmik suffarinngikkuni anorsarissaaq. Kujataani putsersinnaasassaaq arfineq-marluk aqqaneq-marlullu akornanni kiassaaq. Putsertumili nillernerusassangatinneqarluni. Tasiilami seqinnarissaaq tallimat 10-llu akornanni kiassalluni. Ittoqqortoormiinittaaq seqinnarissaaq ullulli ingerlanerani nuianerulissalluni. Sisamat arfineq-pingasullu akornanni kiassaaq. Tamakkuupput ullumi Qanoruumi takutissinnaasagut, unnussiorluarisi.